Эки бирдештерге агремли 86 килограмм балбандар даярдырабыз. Эки бирдешке Карыкбаев Нуртлек, Арманов Нурболот 86 килограмм салмакта даярдырабыз. Жетимиштер сомат адайын болсын, топтаман бекер қырызы дейді. Абас Бекра Мухаммед Нияз дайын болсын. Yes.
Бері қарай, ей, қызыл. Ей, қызыл. Ей, қара. Басын бөтір, қатқа, ей, бері. Екі бетешке дайын болсын, Қарықбаев Нұртілек Аманов Нұрбек. Салмағында бір тұр финалында жеңіске Арамов Андрей не олды.